Un grupo representando 450 taxista a bishita Minister di Turismo y Transporte e siman aki. Nan a entrega un documento cu 255 firma di taxista cu ta contra mas camber di e tipo di acomodacion all inclusive. Minister Oduber ta splica. All inclusive tin pensa di crece, haya mas pia. Anto ora nos a bin cu iniciativa di traha un carta pa pone tur e taxistanan firma, cual a bay fructifero. Dus mi ta hopi contento, mi ta gradici nan tur esunnan cu firma pa awe nos por ta aki entrega e manifesto, pasobra normalmente e ta 450 taxi, mester ta 225 plus uno y nos a yega 255 taxi cu firma y nos ta contento cu esey. Y mas contento mi ta cu mi a haya hopi contestanan cu mi ta kier for di Minister Oduber. Pa tur e taxistanan por ta trankil, no ta bay tin mas taxi tampoco aki na Aruba. Mi ta contento cu esey. Nos papia ameno ariba hopi cosnan cu nos tin pendiente, cu Minister Oduber lo mira mi cara un biaha mas, m'a bisele, lo topa mi un biaha mas akinan. Paso tin hopi cosnan cu nos mester drecha, no solamente all inclusive cu ta perhudica nos pais Aruba completo en general, pero tin mas cosnan cu nos mester drecha na caminda. Nos no ta participa, nos ta sinti, paso e trabou ta bira hopi mas menos cu loke cu nos ta haya en principio. Pero tur e restaurant tambe cu a duna nan aporte ariba djele, cu e no ta contribui na nan tampoco, pasobra cu nan no ta bay haya e ora bishita di ningun di hende nan cu ta bay keda den all inclusive. Si nan ta haya tur cos paga caba den hotel, no tin atraccion pa nan pafo. E experiencia cu nos tin como taxista, cu ora cu nos haya e poco nan cu nos ta haya pa hiba na aeropuerto, "Oh, esaki ta e caya principal, ah, nos no ta sa." Nan ke men nan no conoce Aruba at all. Anto e no ta fructifero pa nos pais, cu ta un perla den Caribe, anto nos ta haya bishitantenan cu no por conoce Aruba. Nan ta keda sera den un hotel. Segun e comunicado di Minister Oduber, no ta taxista so a mustra preocupacion. Siman pasa el a haya carta di, entre otro, Asociacion di Proveedor y Importador di Producto y Doño di Hotel cu a mustra desaprobacion pa un aumento di inventario di camber di tipo di acomodacion all inclusive. E desaroyo aki lo por deteriora e producto di Aruba y inversion cu nan ta haciendo. Asociacion di restaurant tambe a skirbi Minister Oduber e asunto aki. E ley a caba na Parlamento, ta trata di un ley grandi cu cambio significativo, cu lo tuma su tempo pa trata internamente. Tin varios reunion tumando luga cu diferente comision di Parlamento. Lo kier trata e ley prome cu receso.